Taro whalawa o ainga mau o pele mai so se rara whanga o Samoa. O lo whatasi ina e muli mawina e whainga malanga a taula papa i lona nuu maro tātou nuu moni langi. Amu ia o tau o rongo whaiona tau whaai mapai atu ia te ia i lona teimi muli muli ma whātou whaatu. Ai pangalea o na matou whatangi si atu iala e o noa maso matou tino. E tango atu pe whiro ai atu fo ia te ia ma ona fo ringa i lona taimi muli muli. Ui lea whawhatai walu o ia a o lo matou nofo ma le ano o memories matango fie mata o ona winga lelei matau sa fia. E te upea ia winga tāua i o matou fatu maanganga matou te manatua i pea o ia i sa uma. Talo whai a tau li papa. Le ma whai o na ngalo na winga tau sa fia. O stangata loto e lofa, lima foa ai, mata fia fia, o si a inga, loto fiso soani, tu anga inga lue, whai mele lei, ai wha sili ai lona, o la whātua tua melona nau nau, e fia whaia ni au na ngaili, ngā luenga Yesu Kiristo tatu whaola. So se teimi la vau te alua tuai, pe mātou te atu fwoi manisi o whanau. E le te awhalani lo mātou whale vai vase. O tae au malawa e usua ne ai, mātou te tāwhawhao. Pe na ona talatala noa lava fo. He loved coming to visit with me and just pass the time or shoot the breeze, as they say, with me. Often we'd end up with lunch or dinner at one of his favorite seaside restaurants in Mataututai. Ina ua maua mai le tala whanoanoa, sa whatangi sila whanau, ma wha telefonia i e tau atu le tala. Ai mai se la wela whanau na matau ho atu i tau sanga e lua a fesifulu walu. Ua wame ona manatua loa e mātou wasa muli muli mai ai Samoa. Ai o la mātou malanga mai le aso so ai. Na tū foi whalani le mātou whale tai au ko. E pick up mātou e o for a ride, he said. Ia, mātou whiwa ai lai titi. Ai whae iwane fo i lanchi. I lona whale ainga fia fia i ai matautu. Ina wa mai a mātou e vanga matala noanga. Sa mātou o loa le tā vale. Ona mātou tutu le whafo ma whai foi. I si wha mā vaenga, a wā o le aso so ai, mātou te o mai ai Amerika. O wha fia o na wha mā vae tala noa, masai ulo ai, ina mātou vai al, ua le tau tala tau la papa, ai wana ona tū ma punou, mo sina teimi. Mātou vai aloa, ua malingi ona roi mata, sa le tau tala sisi, ai sa te tū lapa. Ma mātou whatangisi le muifo. Sa o te fusi atu loa i ate i am whātou whā. Ai sa wha mā vai mai marana upu. Talo sia i tātou te whelo ai. Ia lo fua te maa langi se aso la tamai. Tai atu i whātou whā mai. Te wha pē mai foi. Ia lo fua le tuai. Tātou tu e whilo ai tau sanga. Sa o mai langona ia tau a tonu. O lo o manatu si o te whapea. O a ua o matua. Mai sa masalo mia lo to e aulia mai o nisi tau sanga. E to e malanga mai ai Samoa. O le manatu fo le nasa ia tau i teimi uma e o mai lava i nei teimi. Ai o te whaptai tele i te mai le langi. O lo maua pia lava, le malosi, ma le ola mai a teia, whawhetai lo nā lo whamalanta o singa, le nei lo matua, tā lo whai a whalangi, e manui ala walau malanga. O mori atu o matou, alo whaanga. Ina i o tātou a inga uma o lo utau whelua ina.
lo mole atu fo. Ia te oe, alo whaanga o siau whanau. Bona i o te uma i nei Amerika. Whawhatai tele mo me lei uma sa e whaia mo i mātou i nei. Mana i o tātou a inga uma i ina i Samoa. Whaaso i fua atu fo i. Ia te o tau. O a inga pere. O lo o i ina. Whawhatai tele mo la tau. Lo tau lango lango. Ma lo tau a lofa mai le whanau. Tonga loa, ma loa loa. Tai mo mea umo tau whaia. Mo i mātou whanau. Ia vio matamaiti. Ma pia fo ina ia o nephews and nieces. E olo o ina ma nisi olo o nisi atu no. O te talo ia alo whata ma whawhana i o tau. No te whanau anua ma whawhau vau. Ia o tau mawal whalo whani. Ai mai se i o tau aveina pia ngā luanga lelei. O winga lelei o lo tau uso po lo tau tuangane. To my nephews and nieces, especially those of you who are overseas in New Zealand, Australia, I pray that the Holy Spirit will fill your hearts with peace and comfort. And especially may the Lord give you understanding of His plan for His children. I also pray that you will live your lives as a testament of the way your dad lived. Follow his good examples and uphold the greatness of his name and legacy. O te alofa tele ia te outou. Te alofa fo i o a inga pele whawhitai atu ia te outou na i o te māmatina. Usa mtuangane o lo whaatasi nā maolo. Nā tūlangolango ina pele nei whanau. Ia whamanui ale tua ia te outou uma. Tō whāma ia manuia te tō waso.